إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pamangnin ami sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a mambagian iyo so maana o salam a giyoto dn so kalilintad na o kada a rayorayo ginawa sii sa giyangkaya doniya na aya mala na sii sa alongan a maori. Manga bangsa mi sa giyangkaya koliling a Ranaw, giya dn so programa niyo a di niyo dii ndaradaraan igira man oto a alongan a Arba sii ko alas 3 taman sii ko alas 4, a so iningaranan tano sa katendingan sa aya dn a mababaloy a sponsor tano na giyangkaya Ministry of Human Settlements and Development sa kapagoloan iron a giyangkoto a pakatetayaan tano nago pkhababayaan tano a minister, a si Minister Attorney Dr. Hamid Aminuddin Bara. Liro pn na mipagpdan tano saya a giyangkoto a office iyan sa kababaloy niyan a Member of Parliament, BTA. Manga bangsa mi, aya antap tano sii sa giyangkai a programa tano a katendingan na so kipsampay ami rkano sii ko manga gogodan, manga rayagan sii ko manga programa a manonompang sii sa giyangkai a ministry tano. Liro pn na adn a manga programa tano a makamamasa, lagid a giyangkai a programa tano imanto a programa sii sa giyangkai a bolan a Ramadan. Miyaona dn a giyangkoto a kaistiqbala tano ko Ramadan, sa miyapagosay tano a giyangkoto a andamanaya i kakhabaloy a giyangkoto a Ramadan tano a productive, kapnggolaan tano a giyangkoto a Ramadan tano, kapmbalian tano a giyangkoto a Ramadan tano. Na minitondog man a giyangkoto a osayan sii sa giyangkoto a manga pd a bitikan sii sa giyangkai a bolan a Ramadan. Imanto man manga pagari ami na da dn makandarainon a giyangkai a pkhababayaan tano a minister tano, na o giyangkai a pkhababayaan tano mambo a sheikh tano, sa pakapanalan salam tano siran, onaan tano ron a giyangkai a minister tano a da salakaw a rowar, ki Dr. Hamid Aminuddin Bara, falyatafaddal bisiyadatihi mashkuran ma'jura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Manga loks ami, manga pagari ami, manga babay ami, isampay ami rkano so maliwanag a salam a poon ko poso ami. Batago labaw sa giyangkaya kiyapakatalingoma a giyangkaya saslaan a olan-olan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير من قام وصام، حبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam akn so langon o manga Muslim a di mamakineg imanto a oras, di powasa, panginta ko Allah a tarimaan iyan so tano di kapowasa. Aya dn a miyan giyoto, na giyoto mambo a giyangkoto a pagari tano a mababaloy a political affairs officer a giyangkanan a office, MP Attorney Hamid Aminuddin Bara, a da salakaw a rowar ki Sheikh Ibrahim Abu Tayyib Bagamban. Liyo san manga pagari ami, na aya dn a kabaya ta na maneg tano a giyangkaya pphagosay tano imanto, sii sa giyangkaya masa tano imanto a masa a Ramadan, sa aya ini a mababaloy a mabandingan tano, na giyangkaya tig iran a the status of fasting in relation to the other pillars of Islam. Aya maana oto na so darajat a giyangkai a kapamowasa sii ko kitotompok niyan sii ko salakaw ko manga polaos o agama tano a agama Islam. A ba di so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko kiyapanotola on o Ibn Umar radiyallahu anhuma sii sa giyangkanan a Sahihul Bukhari nago Sahih Muslim a pitharo iyan, "Buniyal Islamu ala khamsin." Pisagombalay so agama Islam sa lima, paganay ron na giyanan so ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, giyanan dn so shahadatan, kasaksii ngka a da dn a patot a Kadnan a simbaan inonta bo so Allah subhanahu wa ta'ala, nago kasaksii ingka so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sogo skaniyan o Allah, rasul skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a miyaaloy sa giyangkoto a hadith na iqamus salah, iqamatus salah, kipamayandegen ko sambayang. Ikatlo a miyaaloy sii sa giyangkoto a hadith na ita'uz zakah, kibgan sii sa giyangkoto a diyakat. Miyaaloy ron pn a giyangkoto a hajjul bait, kalawiya sii sa giyangkanan a Baitullahil Haram, nago inaloy ron pn o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giyangkai a masa a makamamasa imanto a so kapamowasai sa giyangkai a bolan a Ramadan. Sa aya kabaya tano na maneg tano dn a giyangkai a osayan sa giyangkai a mapmadningan tano sa adn a kneg tano na giyangkai a pakatatayaan tano a doktor tano a si Doktor Attorney Hamid Aminuddin Bara. Falyatafaddal bi siyadatihi mashkuran ma'jura. Manga loks ami, manga pagari ami, giyangkai a bandingan tano na ipropa tano so kababaloy o Islam a tarotop a tindg. A so langowan o sogoan iyan na makasosolasolaya. Ibarat imanto na di tano mamowasa sii sa giyangkai a Ramadan. Kagiya isa ko manga polaw so agama Islam, giyangkoto a kabaya si Sheikh Isa. Na ino manga di ba aya bo di tano inggolalan na giyangkai a di tano kapamowasa na pkalipatan tano so manga pd a manga polaos. Antonaa manga di i kitotompok a giyangkai a kapamowasa ko Ramadan sii ko manga pd a polaos o Islam? Opama ka walay na ipropa tano so Islam na adn a manga polaos iyan. Antonaa i tompotompokan a giyangkai a manga polaos? Adn a foundation iyan, onayan iyan, ka giyoto so tawhid. Na pitharo mbalay na lima a polaos iyan, na o tharotopan ka so walay na adn a panglban iyan, adn a atp iyan, langowan o ropaan o mapiya i bontal a structure, mapiya i bontal a walay na khatoon ko. So aya imanto a ipropa tano na giyangkai a kapakatotompotompok o manga polaos o Islam. Aya kailay ako ron ko kaninita akn i sabot na opama ka polaos a lima, a giyangkai a lima polaos o Islam, na aya matatago sa look a polaos na giyangkai a sawm o Ramadan. Sabap sa giyangkai a di tano kapamowasa ko Ramadan na pmbagrn iyan so paganay a polaos a giyangkoto a shahadatan, giyangkoto a kasaksi sa da dn a Kadnan a simban inonta bo so Allah, ago so kasaksi sa so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sogo iyan. Pmbagrn iyan so polaos a sambayang. Ka sii sa giyangkai a bolan a Ramadan na pphakabagr so di tano kipamayandgn ko sambayang. Pphakabagrn iyan so mikakalat ko zakat, ka sa giyangkai a Ramadan na pphakaloag so di tano kapamamgay liyo ko sadaka a wajib, na so sadaka sunnah na tanto a pphakadakl so panagogtaman tano. Mitotompok sii ko kapnay haji, kagiya so pphaganad na andaw sii sa giyangkai a Ramadan, na aya mala a plotoon sii ko kipnggolalan ko kapnay haji. Giyanan i tayni ba, katitinsan a ropaan sii sa giyangkai a pagosayn tano imanto a kagabi-gabi. Ipantag on sa giyangkoto a shahadatain, oman mambo giyangkai a manga goro akn. Oman mambo giyangkai a manga goro akn so osayan iyan. Na ilay niyo man. Iyalay man tano a kipsbot tano ko dowa kalima shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sasabotn tano a so kipsbotn ko kalima shahada na pisaksian tano a da dn a Kadnan a simban inonta bo so Allah. Giyangkoto a paganay sa giyangkoto a dowa kalima. Antonaa i ropaan a kakiilaya sa bnar a aya bo a di tano sowasowat na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala? Aya ropaan iyan na mailay sa ropaan a simba a pphagagaw so baya a ginawa ngka ago so kabaya o Allah, na pkhataralbi ngka so kabaya o Allah. Na isa on a giyangkai a Ramadan. Sa di tano kapamowasa, a ptigrn tano so kararas, ongos ago so kawaw, go so baya a ginawa tano ko kadaondaw ko Ramadan, na di tano kharaw i ba tano oto sopak a khapakay man. Adn a matoon a amay ko kiyaoran Na miyanor so lk na komiyan na lomiyo ko manga taw na tig iyan a di ko mambo di powasa. Ogaid na di oto karaw o mapaparatiyaya. Na aya maana biyag iyan angkoto a kiyasaksi ngka sa aya bo a di ngka sowasowat na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa pman i kitotompok iyan sii sa giyangkoto a ikadowa a shahada? A pisaksian ka a so Rasul sallallahu alaihi wasallam na siyogo o Allah. Na so kaokiti tano sii sa giyangkaya kapamowasa a pagaloyin so kiyaokiti ron o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na di tano panamaran i aya tano masongod a giyangkoto a lalan a inibtad iyan ko manga hokoman o kapamowasa na karina sa giyangkoto a aya tano pmbagr a giyangkoto a kasasaksi tano ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na siyogo o Allah. Da a makapmbago sa tig iyan a giya i kidiya ko sa kapamowasa ko, di, kagiya aya konotan ka na giyangkoto a kiniropaan on o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ilay niyo man so osayan o manga goro tano sa giyangkoto a ba bo kakn ko sahur na pagaloyin so kiyaokiti ron o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kipnggolalan ko iftar na pagaloyin so kiyaokiti ron o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na langowan a kiyanggolawla o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa giyangkaya kapamowasa na di skntaln sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, ka kalokalo misongod, miyokit so di tano kapamowasa sii sa giyangkoto a inokitan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. So samanan na khapakay a baloyin tano anan a karina sa sabnar a giyangkaya Ramadan na pmbagdn iyan a giyangkoto a kipsbot tano ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya ko bo pasi tamana giyangkaya isa on na ombongan a giyangkaya manga pagari akn, na go tano bo pman ndodi a giyangkoto a manga pd a polaw so Islam. Aya kano da akn sii sa giyangkaya manga goro akn. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Na ba na misompat on a giyangkaya pagari tano mambo a si Sheikh Abu Tayyib. Tanto a maliwanag a giyangkoto a kiniropaan i Doktor Hamid sa giyangkoto a kowan, kinibarat niyan on sa structure. Maana so tig tano a walay. So kapakasosoman-somang a giyangkoto a manga polaos. Aya bo a kiyoman akn roo, sii akn pagabata sa giyangkoto a kiniropaan on mambo a giyangkoto a mala a ulama sa Pakistan, pangninta ko Allah a kowan, pakasorgaan iyan, Allah yarhamuh, si Sayyid Abul A'la Al-Maududi, na iniropa niyan so Islam ago so prarangkapaan iyan sa lagid o rilos. Giyangkoto a rilos na aya antap iyan na so kapakabgay niyan sa ontol a oras. Da a kipantag o rilos amay ko di bo pakabgay sa ontol a oras. Owa. Na lagid oto o Islam, aya antap o Islam na so kabaloyan iyan ko manga Muslim a siran i makatndingan ko btad iran nago so btad o salakaw kiran. Aya maana niyan na so kabaloy iran a ladiyawan sii sa giyangkaya kaoyagoyag, sii sa giyangkaya doniya. Aya dn a dalil tano na giyangkoto a kiyatharoa on o Allah, tig iyan a, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Skano, mataan a skano i mapiya a pagtaw a piyakasimboang sii ko manga manosiya, a ipsogo iyan so mapiya nago ipsapar iyan so mapiya, marata. Go lagid a giyangkoto a kiyatharoa on o Allah, "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida." Giyanan i kiyabaloya rkano, kiyabaloya ami rkano a pagtaw a komakadn sa lmbak, pamana kasosokodan, sabap sa miyabaloy so Rasul a aya niyo ladiyawan, nago khabaloy kano mambo a ladiyawan o manga manosiya. Samanan na giyanan i antap a giyangkoto a kababaloy tano a manga Muslim. Kapngmbaali rktano o Islam sa kapakamoayan anan. So mendod tano sangkoto a ibarat a rilos, a giyangkoto a rilos na aden a manga mararangkapa. A giyoto i kiyabaloy niyan a makina a giyangkoto a rilos. Aden opama a manga lima niyan, ka lagid o petoro sii ko minuto, sii ko oras, sii ko kotika, go so manga ped a prarangkapaan a giyangkoto a rilos, a giyangkoto a sold a rilos. Aya tenodan sii na giyangkoto a mararangkapa, a manga rangkap a giyangkoto a rilos, na giyoto so manga ndao o Islam. Malagid o ndao niyan sii ko paratiyaya, lagid angkoto a shahadatan a miyaaloy i Doktor Hamid, ago giyangkoto a so sha'air ta'abbudiyah, a ron maaped a giyangkaya kapowasa, sambayang, zakat, powasa, ago so nai haji. Antaa ka sii maaped ko akhlaq al-Islamiyah sii ko parangay, antaa ka sii maaped ko al-muamalat ash-shar'iyyah sii ko kandodolona a ka-Islami, na palaya den anan mararangkapa a di makapembelabelag sii sa giyangkoto a soled a giyangkaya Islam. Sa lagid a di kapakapembelabelag a giyangkoto a manga parts, isa on a rangkap a giyangkoto a rilos. Na kailangan a giyangkoto a mararangkapa na original, opama na manga asli a tig iran sa Arabic, ikadowa na komplito, ikatelo na mailot a di niyan di kiyapakatotoora iyan, na go giyoto i kapagandar iyan. Amay ko di anan makowa a giyangkanan a manga sarat, na khapakay a pegilayin ka so rilos, na rilos den ogaid na di pakabegay sa tito a oras. Isa on na o mambo kakorangi, na mapiya maapas ka pen a mander, na lagid oto a di pakabegay sa tito a oras. Samanaya na giya, aya maana oto na giyangkaya prarangkapaan o Islam, malagid o simba, antaa ka paratiyaya, antaa ka parangay, antaa ka giyangkaya kandodolona a mokit ko sharia, na makaprarangkapa ini ka giya i kakeilaya sa so manga Muslim na khabaloy siran a ladiyawan o salakaw kiran sa lagid o kapekabegay o rilos sa tito a oras. Sa giyoto bo pasin na iptakap tano a giyangkaya osayan tano. Alhamdulillah, tanto a marayag a giyangkoto a manga osayan iran, isa a miyaaloy iran oto na so kababaloy o Islam a komplito. Na go so kapakaprarangkapa o Islam, kababaloy na shamil, na kapakararangkom iyan. Di ron pen a giyangkoto a kinitompok, antonaa i pamana kinitompok na giyangkaya kapamowasa sii sa giyangkanan a shahadatan, sa miyaaloy iran oto a giyangkaya kapamowasa na pkhatanto tano ron a giyangkanan a shahadatu an la ilaha illallah, nago pkhatanto tano ron pen a giyangkoto a shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, sii ko di on di kapakapesod a giyangkoto a di tano di kapamowasa. Sa itangkap tano man a giyangkaya bandingan tano, na isaan tano siran man antonaa man i kitotompokn a giyangkai a kapamowasa sii sa giyangkanan a ikadowa rokon o Islam a giyanan dn so kapanambayang. Lagid na giyangkoto a miyaona, so polaos o kapamowasa sa kikakalat iyan ko shahadatan, na mikakalat mambo sii ko kapanambayang. Paganay na o ilay tano so antap o kinisogoon ko sambayang, ago so antap o kinisogoon sii ko kapamowasa, na liyo sii sa giyangkoto a kapepakabegra ko paratiyaya o pitenggisan a Muslim, sa katatarima iran sa aya bo a di nggiragiray ko betad iran na so bo so Allah, na mirarakson a giyangkoto a kapiya di kipikindolona ko salakaw a taw. Sa salakaw rka, giyangkoto a parangay a mapiya. O ilay tano so sambayang, ko kinisogoon on, katii a manga goro akn ai, na dinefine o Qur'an antonaa i titho a sambayang. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mataan a aya sambayang na pkhasapar sa galbk a manga rarata ago manga piyakasisingay. So giyoto i sambayang. Aya maana, opama ka di ta di sambayang, na oriyan iyan na sasakad ta ka di ta mo di molawlaan so manga di kabaya o Allah, di ta di manalimbot, di ta di nggolawla sa manga rarata, na sii ko definition o Qur'an, definition o Allah sa Qur'an ko sambayang, na da oto makasold sa sambayang. Sii mambo sa giyangkaya kapamowasa, na so dn so ayat a paganay a somiyogo sa giyangkaya kapamowasa, na isosompat on o Allah so sabap a kinisogo on sa giyangkoto a kiyatharo on o Allah, katii a manga goro akn ai, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Kay so siran oto a miyamaratiyaya na inisogo rkano so kapamowasa sa lagid a kinisogo on ko miyangaona niyo a pagtaw, ka an kano makapaganay sa taqwa. Giyangkanan a taqwa na tanto a mablang i osayan na isa ko gintasan o maana niyan na giyangkoto a mapiya a parangay. Giyangkoto a kasanggila sa dosa. Giyangkoto a kipagawaan ko langon o galbk a di kabaya o Allah sa aya panamaran a nggalbkn na so langowan o galbk a kabaya o Allah. So samanoto na makatotompo a giyangkoto a dii tano kinggolalan ko sambayang, o antap o sambayang a soti niyan so ginawa. Sa lagid mambo antap o kapamowasa ko Ramadan a soti niyan so ginawa sa ipagawa a langon a marata a galbk. Na oman na kaon a sii sa giyangkai a kapakasold o bolan a Ramadan na apiya so di kinamais ko di niyan di kasambayang, na pkhatanor iyan pipiya so sambayang iyan. Miniyoman on so di kapanambayang sa manga nawafil, so manga lompit a wakto ko manga sambayang. Na oman na kaon so kiptindg ko tarawih. Na oman na kaon so qiyamul layl. Aya maana ini na mala so enhancement, kapphakabagra a giyangkai a di tano kapamowasa ko Ramadan ko kiptindgn tano sii ko kapanambayang. Na kailangan a so antap a mala ko Ramadan ko kappphamolaan iyan ko parangay a mapiya sii ko pitnggisaan a Muslim, kasanggila sa dosa, kalk ko Allah, kapanagontaman sa kasosoat o Allah, na makasold mambo sangkoto a dii tano kinggolalan ko manga sambayang, a so sambayang na khasaparan tano niyan sii ko langowan o galbk a piyakasisingay, galbk a manga rarata. Piyakanodang o Sheikh Ibrahim. Oway. Aya kiyoman akn sa giyangkoto a osayan on i Doktor Hamid, na giyangkoto a kababaloy niyan a dhikr. So salah, na aya di tano ron di kinggolalan na tadmtadm tano sii ko Allah. Kay langon ta kinisogoon on ko Musa, "Wa aqimis salata li dhikri." Mama, ptindgn ka so sambayang, kapananadm rka. Apiya igira sii ko wakto a Jumaat, na aya di tano di kapagayasayas na son tano sii ko dhikrullah. Fas'aw ila dhikrillah. Pamana pagayasayas kano, pagoradorad kano sii ko pananadm ko Allah. Giyangkaya mambo a Ramadan, ago ka ngaya kapowasa sangkaya Ramadan, na dhikr. Ka aya kapakapowasa rktano na an ma-consistent a giyangkoto a di tano katatadmi tano ko Allah. Pndapati nga man na oman ka maor na katadman ka so Allah ka tig ka, miyaor ako na di ako pkakanga giya so Allah na sogoan iyan ai. Miyawawa ako, di ako pakainom ka so Allah, sogoan iyan ai. Go so manga pd opama a kibatal sii ko powasa. So giyoto so kabaloy niyan a dhikr. So pman so ikadowa, kowan na kafarah. Pamana pkaponas ko manga dosa. Lagid opama o sambayang, na ino tano di pamayandgn, ka kaponas iyan a giyangkoto a dosa. "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Inonta kipamayandg on na pd roo so sambayang. Owa. Na sii ko kapnto iyan, na sii ko maraw a hadith, a miyapd on so salah ago so sawm, na giyoto na tig iyan a as-salawatul khams, wal jum'ah ilal jum'ah, wa Ramadan ila Ramadan, mukaffiratun lima baynihinna majtunibatil kabair. Oway, na tig iyan a so pagltltan, so di mandosa sa giyangkoto a pagltltan o manga sambayang, giyangkoto a lima sambayang. Go so di mandosa ko pagltan o dowa Jumaat. Go so di mandosa sii ko pagltan o dowa Ramadan. Na pkhaponas o manga sambayang a lima, ago so Jumaat, Ago giyangkaya di kapamowasa sii sa giyangkaya Ramadan, majtunibatil kabair, amay ko pananggilaan so manga ala a dosa a manga kabair. Lagid o kapamono, kasina, kapamankaw, go so manga pd a manga kabair a miyaaloy sa Qur'an. So giyoto i kimbonga ko roo, kabaloy niyan opama a kitotompok iyan ko sambayang, na mlagid siran ko kabaloy a dhikr, ago so kababaloy a mukaffiratun lidhunub. Masha Allah. Balasan on o Allah a giyangkaya manga banto tano imanto sa giyangkoto a kiyaosay ran, sa giyangkoto a kitotompok o kapamowasa sii ko sambayang. Paganay oto a miyaaloy ran na so kapanambayang na go so kapamowasa na pkisapar iyan rktano a giyangkoto a manga rarata a galbk na go piyakasisingay a galbk odi na katharo. Liyo ron pn a miyaaloy ran pn a opama na makatotompok siran sii ko kiptindgn on, sii ko sabap a kiptindgn on a opama na tadmtadm sii ko Allah, na go ipona sii sa giyangkoto a manga dosa tano. Aya tano pman pamakinegn a giyangkoto a osayan a giyangkaya kapamowasa sii ko kitotompok niyan sii ko kabgay sa diyakat. Giyangkaya kapamowasa ko Ramadan na lagid a giyangkoto a miyaona a miyaaloy tano a mitotompok mambo sii ko kabgay sa zakat. Paganay ron na o ilaya tano so Islam ko kababaloy niyan a sogoan na kapapaliyogatan so taw a bigan sa kapaar. Kna ba sii bo ko kapanagontamani ko kapakabagr o agama, ka pd on so kapakabagr o kakhawiyagan. Giyangkoto a katharo o Allah sii sa Suratul Hajj, "Alladhina in makkannahum fil ard aqamus salah wa ata'uz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur." Giyanan i isa a ipropa o manga ulama sa Islamic politics, sii ko katindingan sa kanggoberno, a karina sa so kapakatitindg o parinta a Muslim. Na kna ba aya bo antap iyan na giya kapakabagr o spiritual aspect ko kawiyagoyag, giyangkoto a kapagagama. Ka antap iyan pn so kapakabagr o kakhawiyagan o kapagingon. So siran oto a manga taw, pd a pkhasabot a maana sangkoto a ayat. So siran oto a manga taw a bigan sa kapaar. Alladhina in makkannahum fil ard. Siran oto a manga taw a piyakatikna, piyakambkn ko lopa. Amin o piyakambkn ka bigan siran sa kapaar. Na paliyogat kiran so kipamayandgn ko sambayang. Aya maana, pnamaran iran i makabagr so paratiyaya o madakl a taw. Ka sangan iran oto. Ago so kabgay sa zakat. Aya maana angkoto a kabgay sa zakat na ba ka dn bgay sa zakat amay ko korang so kawiyagan o kapagingd. Ago so kisogoon ko mapiya, kisaparn ko marata. Giyoto i pat functions of governance. Samanoto, na o ilaya tano mambo so kiyapakatindg o kapagingd o manga Muslim ko miyangaona, na somiyagad sii ko kapagingd o manga Muslim ko miyaona a giyangkoto a pmbtowan sa golden age, bolawan a masa, sabap sa so manga pagtaw na miyatago siran ko btad a randarandangan iran. Sabap sa giyangkoto a siyap kiran o makatitindg a parinta. Poon ka dn ko masa o Khulafa Rashidin, na go so miyakatondotondog a manga masa sii ko Dawla Umawiya, na so masa a makmpt o Umar bin Abdul Aziz, na miyatoton sii ko Dawla Abbasiya, na sii ko Dawla Abbasiya na bitowan oto sa Golden Age of Islam. Ka tanto a miyangolayogayogan so di kapanganada ko ilmo ko maingd o manga Muslim. Bata go labaw sii sa Baghdad ko kababaloy niyan a kapital o manga Muslim. Na mibabalaw on mambo a Cordoba sii sa Andalusia, Dawla Umawiya oto. Na sangkoto a masa iran, na matatago siran ko pithamanan a mapiya a btad, ogaid na giya Europe na kalilibotngan. Dark Ages a tig iran. Na o ilaya tano i sabap na sabap sa giyangkoto a kaporo o kawiyagan. So samanoto, na ino tano iptompok sii sa giyangkaya Ramadan angkaya kakawiyagan. Na kagiya mala so kapaganada tano ko kakawiyagan sii sangkaya kasosold a giyangkaya Ramadan. Malagid so kasokata ko kawiyagan ago so kanggasowa ko kawiyagan, giyangkoto a katonggosaw ko rkon o madakl a taw a giyangkoto i mababaloy a zakat, ago giyangkoto a liyo roo na giyangkoto a kapamamgay sabap ko kagdama o adn a rk iyan ko masakit o manga taw a da a rk iyan. Na ilay niyo man, Giyangkoto a kiyasagad o manga ingd o manga Muslim a miyangaona si Umar, so Umar bin Abdul Aziz. Na 30 olan a kiyapakandato iyan. Na da a khatoon a khabgan sa zakat sii ko kapangingd o manga Muslim. Ka oriyan o kiyasold o manga zakat na da a khabgan on ka palaya pmbgay sa zakat so manga taw. Na inipamangon sa hospital, inipamangon sa university, inipamangon sa manga masajid, langon a project o kanggoberno. Na oriyan iyan na adn pn a mala a lambaw na minipamgay ko manga siringan o manga ingd a manga Muslim. Kna pn a ba manga Muslim, na minibgay kiran so zakat o manga Muslim sa angkoto a di kagaompasa sa giyangkoto a tamok o kapangingd o manga Muslim. Sii ko kapakatindg o Dawla Umawiya, Dawla Uthmaniya. Sii ko masa ini a Muhammad Al-Fatih, giyoto so miyakasold sii sa Istanbul, sii sa Constantinople. Si Muhammad Al-Fatih, sii ko 1473. Na sii ko masa niyan, na kagiya da dn a khabgan sa zakat sa giyangkoto a ingd iyan, na pphamotosn so manga bolawan, na ipnambir ko manga kayo, na sosoratan sa kailangan iyan na so panabang, na katii so panabang a imbgay ron. Kagiya liyo pn ko kipmbgan on. Kna ba sii bo sii ko manga ingd a Muslim, apiya so manga siringan iran a manga ingd a manga Kristiyan, na pkhabgan iran sii sa giyangkoto a manga tamok o ingd, sabap sa giyangkoto a di ron kagaompasa. Samanan. Na sii sa giyangkaya kiyasold a giyangkaya Ramadan, na isa a plkaan tano so manga ginawa tano na giyangkoto a kalkay tano ko kapangalingaw ko salakaw rktano. Pira-pira imanto, katii a miyakasold a giyangkaya Ramadan, i sabap ko di niyan kagaompasa sii ko gasto niyan, na ba bo psokoon so manga pangnngkn sii ko lamisaan iyan, sa di ron kagaompasa, na di niyan katawan a nggatosan a manga lamisaan na da dn a ba on mibabatog a pangnngkn. Ay taman a kagdama tano san. Na ilay niyo man giyangkaya Ramadan, o kapndowan iyan rktano sangkoto a kagoinda. Sii ko kna manga gawii a kna ba Ramadan, makapira ka makakan, makapira ka makapagisnap. Kagiya kiyalayaman tano a giyangkaya panapsap. Sii ko regular days a kna ba Ramadan na makatlo ka makakan, kapita, kaoto, kagabi. Na makadowa ka makapanapsapd ko pagltan oto. Manga alas 9, alas 10 na miyanapsapd ka. Na amay pman ko gabi, manga gabi a makasambayang sa asar na miyanapsapd ka. Miyakaoma so Ramadan. Pakaiza, makapira ka makakan, makapira ka makapanapsapd. Aya bo miyalamba ko kapkn sii ko Ramadan na dowa-dowa a mala a major meals. Giya bo giyangkoto a sahur ago giyangkoto a iftar. Makadowa-dowa. Na oriyan iyan na miyakasambayang ka sa tarawih na miyanapsapd ka. Aya maana niyan na o ba tano dn pakaibaratn sa kagointa. Kagiya so zakat na ropaan iyan so kagointa. Ka di nga katogosan a zakat so tamok ka o di ka mataw gointa. Na sangkaya Ramadan, gointa tano kon a. Samanoto, na oman sa alongan, na miyakambts ka sa isa a mala a ikakan, one meal, ago isa a panapsapd. Antonaa i kidiya ka sii? Na giya na bagian o manga siringan ka a korang i kaoyagan. Pkhagdam tano anan. Opama, ba tano dn, opama na ko ano, quantify tano. Opama na btadan tano sa arga. Btadan ka o manga pita, na pita ka, moto ka, gomabi ka na btadan ka dowa wati. Maito a itongan. Panapsapd sa wati. So samanoto na dowa wati sa kapipita, panapsapd sa wati, dowa wati a ioto, sa wati a snacks a gagabi, dowa wati a igagabi. Aya maana niyan na 80 pesos. Gasto ka oman sa alongan. Giyoto na kiyalbatan sa isa a ikakan ago isa a panapsapd. Kiyalbatan sa tlo wati. Aya bo miyalamba gasto ngka 50. So tlo wati, anda nga initgo angkaya tlo wati? Na aya sktano na giyangkoto a tlo wati, antonaa i kinikidiya on o Mranaw? Inipamasa niyan sa bread, inipamasa niyan sa fruit salad, inipamasa niyan sa palaman. Sa taman sa igira mambo a mitngas, na ba dn pkhalilid ka di makaptarawi ka giyangkoto a misobra so kowan. Na kiyalipatan iyan so manga siringan iyan a korang i kaoyagan. Giyangkaya di kapamagitong sa giyangkaya Ramadan ko kaoyagan. Na gowani ko da a pandemic. Gowani ko da a pandemic. Rely ako o manga tonganay akn a di sii nggoda ola, manga bolayoka. Aya na kalid na di plano a pagomra. Miyagomra ka. Minggasto ka sa 100,000. Na giyoto na miyakapnay ka di ka dn. Miyakapagomra ka pn. Na kiyapaya ka komowa sa mala a balas ko Allah. Na miyagomra ka. Na oriyan iyan na so walay ngka na malilibet a manga walay a manga miskin a di pmakakan. Anda i afdal? Pada skano a manga goro akn. Anda i taralbi? Ba ngka dn bgan a giyangkoto a ipngomra ngka sii ko manga taw a korang i kawiyagan antaa ka aya ngka bo siyongd so baya a ginawa ngka a tabiat a na kna pn a ba tolabos a pantag ko Allah ka khapakay a kapapasyo, tourism. So sangkanan a manga pakaiza anan a pkiza tano sa ginawa tano, o di tano kapakatompoka sa giyangkaya kapamowasa ko Ramadan ago so kabgay sa zakat.